Аплодисменты заслуженному любительскому коллективу Республики Беларусь, образцовому вокально-хореографическому ансамблю имени Чеслава Кличко «Комарики» Дворца культуры «Нафтан», которые открыли наш праздник. Руководитель Светлана Богослав. Распачынае нашу конкурсную праграму заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, народны ансамбль танца «Лявоніха» Цэнтра культуры «Віцебск». Кіраўнік Вольга Аглоблева. «Крутуха». А зараз прыгожы узор на сцэне будзе ткаць узорны дзіцячы харэаграфічны калектыў «Весялушкі», Аршанскі гарадскі цэнтр культуры «Перамога», кіраўнік Алена Мысько. Беларускі танец «Кросны». Не, не каждый. Thank Конечно. По десятибалльной системе. Сустракаем артыстаў Століна. Узорны ансамбль танца «Карамель». Дзіцячая школа мастацтваў. Кіраўнік Алена Казеня. Весялуха! Працягваюць праграму нашы суседзі. Харэаграфічны калектыў народнага танца «Свяціца». Верхнядзвінская дзіцячая школа мастацтваў. Кіраўнік Алена Татарчук. Полька Матыся. Это их местные. На их материале. Thank І зноў на сцэне артысты са Смаленска. Заслужаны калектыў народнай творчасці «Васильковая краіна». Культурны цэнтр вольнага часу «Губернскі». Кіраўнік Алена Казюра. Танец «Паванька». Ой, лятала сіза паванька ў зялёным саду, Ды раняла сізай хлорушкі шалатаву траву. Ды раняла сізай пёрушкі шалатаву траву. Ох, мне не жалко сизой пёрушки в шелковой траве, а мне жалко сеструшечки в чужой стороне. А мне жалко сеструшечки в чужой стороне. Сядзіць яна пад акошачкам, як розавы цвет, плача яна слязёшенька, што радзінкі нет. Плача яна слязёшенька, што радзінкі нет. Падуй, падуй, буён ветер в родной стороне. Прыдуй, прыди, буён ветер, родинку ко мне. Прыдуй, прыди, буён ветер, родинку ко мне. Ой, лятала сіза паванька ў зялёным саду, Ды раняла сізай пёрушкі шалакаву траву. І зноў на сцэне весялушкі. Цікавы будзе танец. Крыкухі, паскакухі. На этой стороне. Ой, Ляцяць мае лапці. Яшчэ адзін цудоўны танец, які сёння дорыць Лявоніха. Гэта апошні танец у першай намінацыі конкурсу.